Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем юхан шыв хӗрринче канма кӑмӑллаҫҫӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан шывӑн турачӗ ҫук тенӗ. Ҫапла майпа кӳлӗ хӗрринче асӑрхануллӑ пулмаллине асӑрхаттарнӑ. Шел те, кӑҫал та пӗрре мар инкек пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче республикӑра 13 ҫын путса вилнӗ, сакӑр ҫынна ҫӑлма пултарнӑ. Чылай чухне сӑлтавӗ пӗр – ӳсӗрле шыва кӗни. Ҫавӑн пекех юраман ҫӗрте ишни те инкек патне илсе ҫитерет. Пурӗ республикӑра 15 пляж ӗҫлет, вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкар хулинче. Тӗп пляж Афанасьев урамӗнчи, Ҫӗнӗ Салари, Сулахай ҫыранти тата Солнечный берег, Буревестник, Волжская деревня, Прометей кану вырӑнӗнчи пляжсем. Етӗрне районӗнчи виҫҫӗ, Родничок, Сурские зори кану вырӑнӗсенчи тата хула пляжӗсем. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче шурӑ чулсем тата хула пляжӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Куславккара та ятарлӑ кану вырӑнӗсем пур. Ҫӑлавҫӑсем куллен ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче рейдсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти юхан шыв порчӗ тӗлӗнчи хӑйӑрлӑ лаптӑк ҫинче канакансем уйрӑмах канӑҫсӑрлантараҫҫӗ вӗсене. Кунта шыва кӗме юрамасть. Хӑвӑрт ҫӳрекен моторлӑ кимӗсем айне лекесси часах. Пляжсенче те палӑртнӑ вырӑнтан шаларах ишсе кӗрсен инкек сиксе тухма пултарать.